Бусулба стаг уггаре чӀогӀа сатуьйсуш долчух ду, цуьнан дуьхьа шайн долахь мел долу мехала дерг дӀа а ло цара, шайн даьхни, шайн хан, шайн шераш, оцу шаьш сатуьйсуш долчуьнга кхачархьама. Ткъа иза АллахӀан лай везар ду. Элчано, Ӏалайхиссалам, некъ бовзийтина вайна оцу боккхачу сатийсаме вай кхачон болу. Цо аьлла: «Нагахь санна АллахӀанна а, Цуьнан элчанна а дукха дезачарех хила лууш шу далахь, ларде хӀара кхо хӀума: бакъдерг дийцар, лулахочуьнца дика хилар, тешам ларбар. Лелош дерг, дуьйцуш дерг бакъдерг а хилийта, белхашца, къамелаца, лулахочуьнца дика а хила, хьайга белла болу тешам ларбе, АллахӀан дукха везачарех хир ву хьо».